strašne bure, zarile jarbole u oštre grebene, kopna u nepovrat svakim morem cure i čekaju da se sav svet izokrene. A dok morski vuci misle gotovo je, najtiši glas školjki uporno im poje, proći će. Voda glatka kao staklo, povetarac mrsi njene kose slane, nebuju je svojim biserom dotaklo. Obale su svuda tople, osunčane, zatala se mirno more, davljenici dok žubore proći će. Oblasci sunce svrgnuli, krvare nebesa, ruše se krovovi, bude se topovski glasovi potnuli, a vriskom rafala pevaju robovi. Ratnici od straha prema nebu viču, a mrtvi iz blata jednako urliču, proći će. Osvanule tople zore i vazduh sav meden od sazrelog voća čeka da se plodovi sami otvore. Svud se šire boje, mirisi, slatkoća. Negde u blizini bez tuđega znanja crv sumnje progriza jabuku poznanja i smeje se kvarno, proći će. Padaju krošnje, plodovi, pucanj kore, srži, vreo poput krika. U nebesa motre okrugli godovi, sablastan je odjek sa tog žrtvenika. Piljevina što svud leti, u horu se pretnjom sveti, proći će. I dok gledam ovaj svet kako se menja, preko cvetnih polja i hladnog kamenja, tama mi zenice gasi, da misli me gorkih spasi, čudnovato carstvo sna. Kad gle, tamo davljenici, svi poginuli vojnici, sva ta stabla oborena, ta krvava morska pena i školjke sa mutnog dna, smeju mi se svi zajedno, razaznajem samo jedno, utešno i strašno, proći će.